Apa ndikupatsani zimene walankhula Bon Kalindo lero pa 30 October. Iyetu walankhula makamaka zokhuza ndi andale kuti zimakhala zowavuta kuti agonjerane, chifukwa ndi mmene zinthu zilili pakanali pano, kukanakhala bwinonso kwambiri kuti MCP ikanagonjera azipani zina kuti apatsane maganizo, aone kuti apanga bwanji ndi mmene zinthuzi zavutira pakanali pano. Akanatha kuwafikira ngati ma private sectors kuti awafotokozere mavuto mmene alili m'Malawi, kuti aone kuti kodi zinthuzi zikhala bwanji ngati pakanali pano pa mafuta avutiratu ndipo zinthu zakwereratu. Nditere limodzi zimene Bon Kalindo walankhula lero pa 30 October. Munyengo ya muliri wa mafuta, mafuta ngambwi ngambwi, Chakwera delivers. Nafuna ndipereke uthenga wa ulere, uthenga umenewu kupita kwa Chakwera, president wa dziko lino, nduna zake zonse, komano makamaka kulunjika kwambiri kwa nduna ya information komanso bungwe la MERA ndi ku NOCMA, kunena kuti dziko la Malawi si chalichi. Uwu ndi uthengatu wopanda chigamba, kunena kuti kulamulira dziko si chimodzimodzi kulamulira chalichi. Kulamulira dziko sikulamulira constituency, sikulamulira kampani. Dziko ndi lina. Tatiyeni mukhale very very serious mukamalankhula ma statement yanu, makamaka munyengo inoyo ya mafuta ngambwingambwi. Ndipo tikuthokozeni kwa nthawi yoyamba Amalawi mukangomva kuti amene timangomva kuti kunja kuno kumakhala nyekhwe, koma nyekhwe ija tsopano Amalawi ayiona. Mwachitsanzo, mu mzinda wa Blantyre dzulo kunalibeko galimoto imene imayenda olo imodzi. Chikhalirenicho munapita pa TV kunyamula atolankhani ndikumakanena boza wiki yatha ija, kumanena kuti a weekend mafuta akhala ali paliponse pakhala mafuta, tachita solicit funds, tigula mafuta ochuluka kwambiri, ndipo Amalawi mukhale ndithu mtima pansi, zonse tikukonza ife ya boma. Imeneyotu ndi nduna yayikulu kwambiri, nduna zofalitsa nkhani komanso akuluakulu aku NOCMA, aku MERA. Komatu nthawi zina, akuluakulu, ndikufuna ndikuwuzeni, kunena chilungamo ndi bwino. Kumuuza munthu chilungamo azimva kupweteka, koma akuwuzidwa chilungamo, kusiyana ndi kumamuuza boza munthuyo. Soka ilo ndinu atsogoleri okha okhaokha onama, atsogoleri amene china chilichonse kuchokera tsiku limene munatenga inu boma pakana lero mumangonama, palibepo chimene mmanena inu chabwinobwino. Nkhani ya fetereza muname, nkhani za mtukula pakhomo muname, nkhani za NEEF muname, nkhani zosiyanasiyana khala za kuchipatala muname, palibe za misewu muname, palibe chimene munanenapo cha nzeru m'Malawi munomo. Ndikufuna ndikuwuzeni, popeza inu simmachita resign, nkhani imene iyi ya mafuta ikuli maiko ena kunja uko amene ali ministerayo responsible akanakhala atachita resign by now. Mmene kulili kunja uko kwa anthu ozindikira, purezidenti nkhani imene iyi anayenera kuchita resign, komanso muzikomo munayenera kukhala ma demo ochuluka kwambiri. Koma ife tinapeperedwa ndi mankhwala, ife tinaseteredwa, ife tinapepetulidwa. Kutero kwa Malawi mitima ilizi kumangodandaula kuti abale, kuchoka ku Machinjiri kufika mtown iyi ndiye ma transport adula bwanji, iyi kuchoka ku 49 kufika iyi koma ndiye adula bwanji, iyi 1 lita 8000, pano pati afuna ifikenso pa 10. Kulizi kukuyitanisani kuti tiyeni tipange ma demo, simmabwerapo. Ndipaja mmatenga inu mafoni ndikuyima muzinyumba zanu ndikumajambula ndikumafunsa kuti kodi una ma drama uja nthawi zino wayamba ma drama achaja ati afuna pange ma demo, koma osadziwa kunena kuti zinthu zotikupangazo zikukuthandizani inuyo. Amalawi ndife anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ndi chifukwa chake andalewa akutitola ndikumangopanga bodza. Akanakhala ena akanachita resign. Izitu zikuyenera kuti zitiphunzisepo phunziro lalikulu kwambiri, kunena kuti zina osamakakamira. Ngati munthu walephera, kuli bwino kunena kuti ine ndalephera, ndipo siuoneka ngati ndiwe chisiru. Nkhondo iyi, nkhondo ukayiyamba, umadziwa kuti mmene mzanga iyi akumenyera, ine sindikwanisa, kuli bwino ndichite surrender. Ndipo nthawi zina kumakagogoda kwa anthu anzeru ndikumafunsa kuti kodi chakuti chakuti tingapange bwanji, zimakhala bwino. Unfortunately, kuno ku Malawi zipani zolamula ndi zipani zosusa ndi khoswe ndi mphaka, ndi adani woopsa. Palibepo kuyitanizana kuti kodi mmene lilili zikoli, tiyeni tilione. Tisayang'ane kunena kuti ifeyo a MCP akatithandiza a DPP, ndiye kuti aoneka iwo tiadyesha shine. Iyayi, sitingayitane a Ford, sitingayitane a UDF, sitingayitane a UTM, sitingayitane zipani zonse ndikukhala pansi atsogoleri. Koma mumafuna basi aliyense azioneka ngati ndi dolo payekha payekha. Zotsatira zake ndi zimenezi, Amalawi akuzunzika koopsa. Mmene alili mavuto munomo m'Malawi, sindikuonapo chifukwa chonena kuti inu a MCP muzikakakamira kumanena kuti mfuna mufike saizi pakana yobera zisankho, mmene alili mavuto m'Malawi muno, chifukwa ti izizi si za m'nyumba mwanu. Ndikudziwa kuti mwaba makobiri wochuluka kwambiri ndipo mufuna muzipitirizabe kuba, koma mmene wafikira Malawi lero, mukanachita resign, mukanayitana anzanu akuthandizeni. M'Malawi munomo muli anthu olemera, ndingotchulapo anthu ochepa chabe. Kuli amwenye olemera, Amalawi achikuda achinasimama. Msewu wa Mchinjiwu kuli anthu olemera, kumulanjeku kuli anthu olemera, mBlantyremo muli anthu olemera, achina Korea Mpasa, achina Mpinga Njira. Malo mwakuti inu boma amene zakuvutani, mukanachita koti anthu amenewa olemera, private sector, ndikukhala nawo pansi ndikufunsana kuti kodi tipange bwanji, mwina ndikutenga zinazi ndikuthesako ngati MERAyo, NOCMAyo, ndikupereka ntchito zinazi ku private sector kuti akuthandizeni. Koma chifukwa cha litima, chifukwa cha mtima wokuba, chifukwa chozitenga ngati ndinu madolo, lero Malawi tu ndiye wakukanikani, mukusowa ndi dontho lomwe la mafuta chifukwa cha bodza. Ineyo ndikuona ngati the best way inali yokuti ngati ziko tikanayitanizana pamodzi ndikuona kuti kodi solution yabwino ndi iti. Koma chifukwa cha mtima onena kuti tikuthamangira ku kampeni, anthu atitenge ngati ndife madolo, lero kampeni ijaso ndi imene itu ikupwetekesa Amalawi osalakwa. Anthu muzipatalamo akufa, majenereta mulibe, mafuta mulibe, anthu akufa chifukwa cha mtima wanu wa matama, mtima wa umafiya, mtima wofuna kuba. Atsogoleri ongo chimene akuziwa kunja kukacha ndikuona kuti kodi ku ministry iyi kuli makobiri angati, kodi ku department iyi kuli makobiri angati, tibeko. Ziko lopanda forex pakali panopa, munthu kuti akapange business kunja palibe, chifukwa forex kulibe. Ndiye tikupempheni kunena kuti ili si ziko la amanu, ichi si chalichi, si Assemblies of God, iyi si Kabula constituency, iyitu si Zingwangwa, iyi sikuja kumatchedwa kujeni ku village house ayi. Ili ndi ziko. Ziko limafunika serious minded people, ziko limafunika anthu a serious, limafunika atsogoleri osakhala onama ayi. Mmene zililimu, mmene zavutiramu, mukanatenga za mafuta zimwapase anthu ena. Munomo mMalawi we joke too much. Chimodzimodzi nkhani ngati za ku ESCOM, Water Board, anthu amene wawo a ESCOM tikunena pano, anthu ambiri akufuna magesi, koma chichitireni apply mwina 7 years ago, 2 years ago, 3 years ago, a ESCOM sanalumikize kwa anthu magesitu. Anthu amenewa akunyada chifukwa chonena kuti alipo wokha muno mMalawi, koma alipo munomo makampani, ma individuals amene akhoza kusegulanso kampani yawo ya magesi. Koma ma policies ena aboma opanda ntchito, Ma policies ndi malamulo amene timapanga ku parliament basi ongopanga opanda ntchito, bola mwalandira makobiri ngati ma MP. We are a joke, we are a joke in this country. Sitimakhala serious popanga zinthu. That is why even muone preparation ya zisankho zimene zikubwerazi, mazi enieni mazi. Mukumakhala busy basi kumakumana mu 43 mu kumabera zisankho, ndikumauzana kumeneko kuti apa kali panopa tikufuna titenge mfuti tikayike mu zinyumba za anthu, basi mukakwirire kwirire mfuti pafupi ndi nyumba za anthu, basi muamange. Ndi zimene mukupangatu, kunyamulana ndithu ma TX, ma VX 12, kukalowa ku Area 43, ku chinyumba chanu chimene mukupanga ngati tally center yanu, basi kumeneko phee, ndikumakambirana kuti wakuti tithane naye mwakuti, Boni Kalindo tithane naye mwakuti, a opposition tithane nawo mwakuti, basi kumeneko makompyuta anu. Azimayi ena kumabwera 4 o'clock, azimayi mwalamo kuti muziyamwisa ana, kumabwera 4 o'clock AM kusegulasegula makompyuta kumeneko, basi kugwiragwira ntchito, kugawanagawana mfuti kumeneko. Koma zoopsa kwa basi. Akulu ena ache pakana udindo analephera ku convention uko, koma ali nawo busy ati kubera zisankho. Ena ndiye anzanga ndi ine opempha, opempha atu kaye kaye kuwonda anzangawo kuwonda, koma ali busy kumapita nawo ku Area 43 kobera zisankho. Zisankho izizi ndikuwuzeni, mukanakhala ena okonda dziko lanu mukanangozilepheresa, chifukwa kuli ma irregularities woopsa. Tikunena pano pakana lero, pakana ndikunena tu ndi inu tsopano a opposition, mumve inu a opposition, zipani zonse zosusa, a UDF, a Ford, a DPP, chipani cha ambeyo cha lefu, mazipani zonse mudziwe, chipani cha anankhumwa, chipani cha aujeni awa anzathu akumpoto uku, mudziwe zimenezo kunena kuti anthu akuvutika pakana lero. Amwene fumbo tu ndikulankhula ndi inu, anthu akuvutika pakana lero, sakulembesa. Ngakhale akhoti ananena kunena kuti anthu azilembesa pompo, a NRB akukana, koma muli vyende basi, you are not taking action. Kaye kaye ma monitors yanu akungogona ni njala mmene momo. Kodi zimenechi chikhala chisankho chikhala chani? Kodi inu a DPP mmanyadira chani makamaka? Mmazikondera chani inuyo? Mmazimva shuga chifukwa chani? You are not on top of the affairs. A DPP, ndikunena inuyo chifukwa chakuti ndi inuyo chipani chachikulu. Anzanu timaona achina Mtambowa akumatuluka, Chihana Enoki, mwana osakula mtima, akumatuluka kumakhala nawo muzichitochito za dziko lino, koma atamwina ngati ku DPP ku akumatulukako tumwina atu kapena ndiye ndimere na vichatu kutuluka kuonekera ku zinthu, mwina kapena tu abeni phiritu, asulemanitu, koma ena tonse basi basi tiliphe kukula mitima. Muzalira. Tazitulukani ngati mene zinachitikira ku khoti kujako, anatuluka DPP, nnamuona kwenetu ndimere navicha kukamuthandiza Kaliati ndi akuluakulu ena ochepa chabe. Koma ayi ndithu, you are not on top of the affairs. Anzanu akukuta katani masenta monse, ma monitors yanu oloko apasa ndalama, ndi ayang'anira bwanji zisankhozo? Zisankho zochita kuonekeratu kuti zifuna ziberedwe izizi. Anthu akufuna kulembesa, akubwezedwa. Akabweza kupita duso ku NRB offices kuti akalembese. Tapitani mukaone zimene zikuchitika kuSalima, tapitani mukaone zimene zilili kuLionde, anthu akuzunzika koopsa. Nzathu wina mwana wake akudwala, ali kuchipatala kuLionde, anapita kukapempha kuti bwanji mungoti ngomunyamula mwanayi, mubwere naye, ndikunyamuleni mupite mukangomujambula mwanayo, kukana. Zisankho izizi siziyenda olo if you are not taking any action. Nthawi yopitanso ku khoti kukanena kuti contempt of court ndi imeneyi, koma basi muli vyende kumangoyang'anira nazichitika bale, ife tiwina, ti amene wati apanga. Tithana nawo, tiyawina. Anzanu ali ku 43 uko, kuchinyumba china kumene kuli makompyuta akuluakulu, akumapita kumene ku usiku usiku tu, kumene koko usiku ngati zana ili achokako kumene koko mma past 1, atapangana zobera. Koma ife tinalozedwa ndithu. Lero ziko ndili, anthu akulephera kupita ku chipatala, anthu akulephera kupanga mabizinesi yawo. Basi tikuziwa ifeyo basi ndikuma ati kumanena, kumazinamiza kuti ndife atsogoleri. Zazi, ife tinalozedwa ndithu. Bon Kalindo, the DC, kwinakonso sindipitiriza, ndakwiya kwambiri.